Nombre: José Ángel Eulogio Telles. Posición: portero. Equipo: Cruz Azul. Dime, ¿cómo sentiste el juego? Difícil, porque al inicio andábamos perdiendo. Dime, ¿cómo sentiste al rival? ¿Qué fue lo que le faltó? ¿Al rival? De que nos apretaran más, les faltó. ¿Qué se dice que en el primer tiempo iban perdiendo 1-0 y en el segundo se reponen con 4 goles? Pues padre. Dime, ¿qué se siente que tú seas una parte esencial para la victoria del equipo ya que eres el portero? Pues muy padre, porque cargo toda la ¿cómo se llama? Toda la obligación. Y dime, ¿qué es lo siguiente para tu equipo? Quedar campeón otra vez. El Deportivo, donde el protagonista eres tú.